Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymrkhawf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr aqduimaf narhaq lar ma. Dzeur yaf ngae tiqjawr aqduimaf 30 kawv byanni narhaq dzeur yaf-euq ma. Nymr pov nga laer ngeur nar, 31 kawv tiqkawv-anr urler ma. Garkawv heukawv-aq, smrmuiq smrbaw tiq ghaq hawr-eu Laqzaqlur-euq garkawv pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv, Lurkaf sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 19-anr nae 31 lafkhoer anr-eu garkawv pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv lafkhoer aqdui maqdzawgeuf minav-aer, yawqhar yawqha sharnoeq sharsawr haw-awr, dzawgeuf paq-aer ghae-eu narhaq-eu dawq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, nawq-euq pyurshuir myawqganq nawr maqya shirni janrnaeq laf nya mae lor laer aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Nawr shir ghaq nar, nawq-euq saflar aqgeu gar ir-eu nga. Shir-eu aryamq-anr lavduq nya-eu aqsurghaq-aq, shirdzeur-euq tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq khoertav ghofkhof le nya mae lor. Hawr-eu tsawrhaqzaq shirghaq-awr nae khawf, mrdzaq khawf dawr-eu hawr-eu sheuqdanq dzaq-awr yaciq yacu mr-eu jav siq lor laer, aqduimaf yawqhar yawqha narhaq-awr sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf-eu mae de. Tiqpov-aq, smrmuiq smrbaw tiq ghaq muiqdui dui-eu maeqtsoeq dm-awr, yawqnan navluf yawbui bui luf mae. Aqyawf-euq nymr maeqshi jav-eu larghov dawqpae ghawrmawr mawrlan-aer marnar marghaw taef-aer ghae-eu Laqzaqlur laer myanr-eu hawqshar shar dzaq-eu tiq ghaq aqcawq nae baftaq laf-euq mae. Aqyawf-aq, smrmuiq smrbaw-euq hawqjae-euq uqmov dzaqkhar taq-euq deuq-anr dzaqmawf mae. Aerkhawf, maqbi dzaq ni yapyawr yadzae naeq-euq mae. Aqkuiq lar-awr, aqyawf-euq marnar deuq-anr myeufshawr naeq-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae-aq, Laqzaqlur shir-awr, Laqzaqlur-euq saflar mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer Aqbyaqhaq jawrgar Miqyaer-euq mirkhanq-anr sheuqdav naeq-euq mae. Smrmuiq smrbaw khoerghaq khawf shir-awr, aqcawq aqyawf-anr baqpanq naeq-euq mae. Shir-euq mirkhanq shiqbuir lanma lafkhoer khavdui dui-eu shaq-eu zanq-eu jeq yadaq gar keuv ir-awr, aqyawf mq paw ghawrleur haw ngaejawr, ghawrmawr mawrlan-aer marnar nar-awr, shir-euq Laqzaqlur Aqbyaqhaq naeq-aer nuisar of-eu lafkhoer sharsuq ni jawrluf gar mawr-awr, yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Aqda Aqbyaqhaq-or, ngaq-anr khawf ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Ngar miqdzaq heu lafkhoer yawkhav-aer yadaq luf-eu mirnae, Laqzaqlur-euq lafnoer maeqdzaq-anr ircuf-anr cawqdeuv-awr nae, ngaq-euq maeqlar-anr coflarni bijav saeqnaeq laf ni ngar jawrgar bi oe-awq laer shar ngae, Aqbyaqhaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqli-or, nawr daef ngae tiqjawr muiq-eu jeq-anr ya-awr, Laqzaqlur-aq, maqmuiq-eu jeq-anr ya-euq gar nawr noeqmawr yawq. Nymr aqyawf-aq nuisar of-awr noeqshaq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu lafkhoer yajawr-eu mae. Heugar nawmaf hawr-eu ngamaf-euq yawkaq-anr nafdui dui-eu ghaqlawq lawqma kuqkaq kaqma pav mae. Teumirnae nawmaf jawrgar oe mawf khawf maqoe nya, ngamaf jawrgar nawr lar mawf khawf maqlar nya laer aerkhof naeq-euq mae. Smrmuiq smrbaw khoerghaq paraer-eu, Aqda-or, tov-aer mar-iq, ngar nawq-anr heulof-aer sharmawf mir-a. Ngaq-euq aqnyir ngaq ghaq daef yaf-euq mirnae, heugar shaq-eu zanq-eu tu maqbi shaqle ni, Laqzaqlur-anr ngaq da-euq nymr-anr khaerghae-awr, aqyawfmaf-anr yawkhav-aer bimaeq bitsov naeqler sher laer shar-euq mae. Aqbyaqhaq paraer-eu, Laqzaqlur-anr khaerghae-eu maqloq-ar. Aqyawfmaf jawrgar Morseq-euq zanrdawq khofdawq jav mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawf jawr mae. Khoerdeuq-euq dawq-anr aqyawfmaf maqnarhaq nar, tiqghaq nav parbi ghofdaef ler-eu khawf, aqyawfmaf maqjan-ar laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf ya narhaq ngae tiqjawr, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv deuq heulof-aer javluf-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq garkawv mae. Yeqsur-aq, yawqjeq navluf-anr siqluf mawrluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtsov sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 7 lafkhoer aer-eu, larluf-eu arnan aryamq lafkhoer aqjox-aer pyeuflar-eu gar aqdui tiq ghaq-iq maqsiq nya. Aqsurghaq aqdui-anr aer maeqnaeq laf nya-eu nga laer aer-eu mae. Shirghaq nar, nawr aqgar ir-eu nawr siqnya ma lor. Miqyaer mirkhanq hawr-eu shiqbuir lanma jav-eu maqjav-eu nawr siqnya ma lor. Tsawrhaq tiqpav na deuq heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer mirkhanq hawr-eu shiqbuir lanma jav-eu nawr mawr haw ma lor. Nawr lekeuv haw ma lor. Maqmawr haw, maqlekeuv haw-euq mar-iq taq-aer maqnarhaq nanr nya. Miqyaer mirkhanq khawf, shiqbuir lanma khawf maqjav. Tsawrhaqzaq muiq-eu jeq-anr bimr-eu laer noeq-awr, aqcawq-anr jav guv-eu taefmae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq taef lawnmr-aq, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv tiq ghaq-iq maqsiq nya, maqmawr nya, maqaer caev nya. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer mirnae mqmir maqbae minav-aer nae aqyawf jawrluf-eu mirnae, Miqyaer mirkhanq khawf, shiqbuir lanma khawf bae-euq yawsanr ghaq aqyawf mirnae aqyawf siqnya mae. Teumirnae aqdui siqbuir lanma-anr maqya urler ni, mq khoertav bi le ni, aqyawf aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae laeqhmq taq-euq jav-eu jeq aqdui-anr aer maeqnaeq laf ghaq-euq mirnae, aqdui jannya ghoe nya mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, Miqyaer mirkhanq-anr ir-eu garma pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu lafkhoer hawngae, Laqzaqlur aqjeq mirnae Aqbyaqhaq jawrgar yajawr-awr, smrmuiq smrbaw khoerghaq shir-eu mirkhanq-anr yajawr-eu nga. Aqyawfnyaf nyiq ghaq luf shir-euq gar tiqkawv lof-aer yadaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf jawr-eu jawrduq aqjox-aer beugar-eu nga. Aqyawfnyaf daefluf ngae tsergeuf-eu jeq beugar-eu mirnae mae. Laqzaqlur-aq, jan-eu baqdanae Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr-eu mae. Smrmuiq smrbaw ghaq maqjan-eu mirnae shiqbuir lanma-anr yajawr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 6 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya laer aertaq-euq mae. Nawq-euq ghawrmawr khawf, Aqbyaqhaq hawr-eu Laqzaqlur jawrduq Miqyaer mirkhanq lafkhoer jawrmawf nar, Yeqsur-anr yawkawr kawr-aer jan-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer mirkhanq-anr ir-eu garma-aq, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, yarkhaq dar-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer ya dzawgeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqdui-anr yarkhaq dar ngaejawr, smrmuiq hawr-eu yawshaq maqtser pav-a. Jan-eu deuq hawr-eu maqjan-eu deuq-anr tserpav-awr yarkhaq dar-eu taefmae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 18 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar maqya daq-a. Maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq Zaqmar-anr maqjan-eu mirnae nymq-mr khawf yarkhaq dartaq-euq gar daqluf mae laer aer-eu mae. Teumirnae, nawr khawf Miqyaer yarkhaq dar gar maqya daq ni nymq-mr minav-aer nae nawr daefluf ngae nae Yeqsur-anr yawkawr-aer jan-awr hageuf-eu tsaq mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu shiqbuir lanma-anr bae-euq ghaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer nawr hawsher. Smrmuiq smrbaw ghaq shiqbuir lanma-anr ir-awr, Laqzaqlur ghaq mq khoertav jawrler-euq mae. Teumirnae, shir-eu mirkhanq hawr-eu Miqyaer mirkhanq javluf gar aqdui yasiq yamawr-eu ma. Garkawv heugar tafle-awr nae, Eqdeq yarkmr lafkhoer jav-eu arsiq arbawr khoer nyiq bawr-anr nawmaf noeqmawr luf ma lor. Yawbae bawr-aq, saflar bidaef lar-eu arsiq arbawr mae. Arbawr heu bawr-euq arsiq dzaq lawnmr-aq, mqmaq maqbyav zarzir maqshir ni yadaef-eu mae. Miqyaer heu bawr-euq arsiq taqdzaq laer maqaer taq-a. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, dzaq-eu gharduq Miqyaer aqkawq-aq biftaq-euq mae. Miqyaer bidzaq mawf duidui-eu mae. Arsiq arbawr yawqbawr yawf-aq, muiq-eu hawr-eu maqmuiq-eu jeq-anr tserpav birpav nya-eu arbawr mae. Teubawr-euq arsiq taqdzaq dzaq nar-aq, aqdir aqmar yashir mae laer Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Miqyaer dawq biftaq-euq-aq, Miqyaer gaq-eu mirnae maqbi shir mawf-eu mirnae aertaq-euq mae. Arsiq arbawr nyiq bawr jav-eu lof-aer, Miqyaer mirkhanq hawr-eu shiqbuir lanma jav mae. Aqdaq erbav luq-ir nya-eu shir nya-eu arsiq-anr dzaq gar maqnoeq tmq-aer, saflar bidaef lar nya-eu arsiq-anr dzaq gar Miqyaer noeqtmq-eu lof-aer, aqdui yawqghaq navluf shiqbuir lanma-anr urler-eu gar Miqyaer maqnoeq tmq-aer, Miqyaer mirkhanq-anr yajawr-eu gar aqyawf noeqtmq-eu mae. Teumirnae, aqdaq irbav maqya shirni, maqya luq maqya cawv-ir ni maeqhu paw nae Miqyaer saftif biftaq-euq lof-aer, iqnan aqdui yawqghaq navluf maqya luq maqya cawv-ir ni, maqya shirni saftif bifnaeq laf luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv lafkhoer, aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv khawf heulof-aer yadzaw geuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax anr-awr shir-eu jeq-anr yawqghaq navluf yadaq mae laer aqdui yadzaw geuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer nawr hawsher. Smrmuiq muiq-eu tsawrhaq, irshaq shaq-eu tsawrhaq maqaer, huiqzaq nyirzaq tsawrmawq zaqguq maqaer, yawqghaq navluf shir-eu jeq-anr yadaq mae. Aqjeq ghae-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yashir-eu nga laer aernar, aqdui-euq aqpoeq aqpiq Aqdaq Erbav Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-eu tiqnan-anr nae tsawrhaqzaq iqbax anrlar-awr, iqbax arpoeq shir-eu tiqjeq-anr Miqyaer janr taq-euq lof-aer, shir-eu jeq-anr tsawrhaq yawqghaq navluf yadaq yakamq luf-eu mae. Teumirnae, smrmuiq smrbaw ghaq hawr-eu Laqzaqlur khawf, Aqdaq Erbav-euq arjeuq arca pyeuf-awr, iqbax anr-eu mirnae shir-eu gar yadaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr heu yashir-eu khawf, aqdui-euq saflar yadaef ni, mqmaq maqbyav zarzir yadaef ni, shiqbuir lanma-anr maqya urler ni, iqnan nawr iqbax noeqpov-awr Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, nawq-anr kakhof naeqlaf nya-eu Yeqsur tiq ghaq jawr-eu taefmae. Teumirnae Yeqsur-anr janlar-awq. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaqzaq Yeqsur hawr-eu Yeqsur-euq dawqkawq-anr jan taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer Aqbyaqhaq smrmuiq smrbaw khoerghaq-anr aqjox-aer aernaeq-eu nga laer aernar, aqyawf aqyawfmaf jawrgar Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq khawf, Morseq-euq zanrdawq khofdawq jav-eu mae. Dawq khoerdeuq-anr aqyawfmaf bi narhaq-awq laer aernaeq-eu mae. Smrmuiq smrbaw khoerghaq paraer-eu, Aqda Aqbyaqhaq-or, heulof-aer maqngeur-ar. Shir-awr ghofdaef lar-eu tsawrhaq tiq ghaq aqyawfmaf jawrgar bi ir nar, aqyawfmaf iqbax noeqpov taef-a laer aernaeq-euq mae. Aqbyaqhaq paraer-eu, Morseq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, shirgar ghofdaef lar-euq tsawrhaq tiq ghaq ghofdaef lar-eu khawf, aqyawfmaf jan-eu jeq maqngeur-ar laer aqyawf-anr paraer naeq-eu mae. Teugar durni, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf jawrgar aqgeu jeq jav taq-euq taq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq jav taq-euq mae. Jarlif dawqkawq heudeuq Yeqsur garkawv aer-awr, Yeqsur gharduq sarkir kamq-eu mae. Teu uqtaf, tiqzir jir-awr tiqzir, tiqdeuq sar-iq tiqdeuq, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr ghoe-awr nae aqyawf-euq garkawv sarkir kamq luf-eu mae. Teumirnae, tsawrshir tiq ghaq ghofdaef lar-awr, nawq-anr maeqnaeq laf gar nawr taqpar dawq. Aqdui jawrgar javluf-eu Jarlif dawqkawq heudeuq-anr hageuf-awr, Yeqsur-anr yawkawr kawrma-aer jan-eu tsaq mae. Teulof-aer janr-eu jeq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar nya-eu mae. Aqdui ya dzawgeuf-eu smq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaqzaq shirghaq nar tiqpov taef-aer yarkhaq dar gar yadaq mae. Garkawv heukawv lafkhoer smrmuiq smrbaw ghaq hawr-eu Laqzaqlur shirghaq-awr tiqpov taef-aer Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq-euq mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu heugar tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjeur-ir nya-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq tiqpov taef-aer yashir-awr Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae laer, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 27 lafkhoer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, smrmuiq smrbaw ghaq hawr-eu Laqzaqlur-anr hawsher. Shirghaq shaw ngaejawr, aqyawfmaf irmawf larmawf-eu lof-aer aqkawq-aq maqjav. Iqbax noeqpov-awr Yeqsur-anr jan-eu aqkawq-aq maqpar ya nya-a. Garkawv heudeuq aqdui daefluf ngae nae yatser pav geuf mae. Nawr Miqyaer mirkhanq-anr tserdov nar, mqmaq maqbyav zarzir laqkhaq caertavni mq khoertav yajawr mae. Aerkhawf, shiqbuir lanma-anr yajawr nar, mqmaq maqbyav zarzir shaq-eu zanq-eu lafkhoer noeqshaq myavbir dov-awr ngoerngoer-aer yajawr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq-awr shiqbuir lanma-anr maqya irni, nymq-mr nawr iqbax noeqpov-awr Yeqsur-anr jan-eu tsaq mae de. Aqdui ya dzawgeuf-eu oeqkawv tiqkawv-aq, shirghaq nar, mrdzaq khawf dawr-awr sheuqdanq dzaq-eu jeq maqjav-a. Garkawv heukawv lafkhoer hawngae jawr, shiqbuir lanma lafkhoer jawr-eu smrmuiq smrbaw ghaq hawr-eu Miqyaer mirkhanq-anr yajawr-euq Laqzaqlur khawf, mrdzaq khawf dawr-awr sheuqdanq dzaq-eu, dzaq-eu dawr-eu mrmyawq keuka maqzmq maqloq-a laer yasiq yamawr-euq ma. Aqyawf Miqyaer mirkhanq-anr jawr-eu ngeur nar, maqmr maqdzaq maqkhawf maqdawr ni laqkhaq caertavni Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir jawrluf-eu mae. Shir-eu mirkhanq shiqbuir lanma-anr jawrluf-eu deuq nar, shiqbuir lanma-anr jawr-awr mrdzaq khawf dawr-eu maqbaw ni mqmaq maqbyav zarzir miqdzaq miqdzar lafkhoer yadaq yashaq-awr myavbir dov-awr ngoerngoer-aer naef Saqdaq naeq-aer tiqkawv lof-aer miqdzaq lanma-anr yapuf mae. Aerkhawf, iqnan tsawrhaqzaq deuq tsawrhaq shir nar, shir-eu ghaq-anr pyurshuir dzaqdzaq dawrdawr dm ghaq dm lmr mrmyawq keuka deuq bi yurghae law laer aer-awr, ghawqmyani bifnaeq damqnaeq-eu mae. Teulof-aer janrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha ghawrmawr-anr yawqha jaqmyawf myawfluf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aertaq-euq gar tiqpov narhaq sher. Aqdui aqma-euq uqma-anr nae daefle ngae, tiqjeq-iq maqyur ni nermyawvni daefle-euq lof-aer, shirler ngae khawf tiqjeq-iq maqyur ghae nya-a. Aqdui gar yawkhav-aer mr-euq khawf tiqjeq-iq maqyur ghae nya laer, dawqtsov sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 15 lafkhoer aertaq-euq mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq kawv tiqkawv-aq, shaq-eu shar-eu jeq-anr tsawrhaq yawqghaq navluf yapuq yamawr mae laer dzawgeuf-eu ma. Garkawv heukawv lafkhoer smrmuiq smrbaw hawr-eu shaqdui dui-eu tiq ghaq-euq garkawv aqdui yasiq yamawr-eu ma. Smrmuiq smrbaw hawr-eu shaq-eu zanq-eu tsawrhaq, dzaq-eu dawr-eu jawrduq dzaqduq nymq-mr dm ghaq dm lmr-anr nae yawqjeq navluf yawr beugar mae. Aerkhawf, smrmuiq yawshaqzaq laer maqbeugar-eu tiqjeq jav mae. Khoerjeq-aq, shir-eu jeq mae. Smrmuiq smrbaw hawr-eu shaq-eu zanq-eu gar maqhaw-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf yadaq mae. Aerkhawf, ngar nawmaf yawqghaq navluf-anr saqtif bifmawf-eu ghaq, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, smrmuiq smrbaw baw-eu khawf, shaq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu khawf, heudeuq-aq, tiqkhaeq tiq yamq taef-eu gharduq taefmae laer aernaeq mawf-eu ma. Teubaqda nae nawr mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, nuima taqcawv. Nawr Yeqsur-anr jan-eu ngeur nar, mq khoertav smrmuiq muiq-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teugar durni, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, smrmuiq muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeufni, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Aqyawf-euq gar yawkhav mr-eu tsaq mae. Aqdui aqdzawgeuf-eu kof kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq khavbaev jav mae. Garkawv heukawv lafkhoer smrmuiq smrbaw ghaq Aqbyaqhaq-anr aer-eu, Ngaq-euq aqnyir ngaq ghaq jawryaf-euq ma. Aqyawfmaf shaqdui zanqdui dui-eu jawrduq heu-anr maqya oe-eu gharduq, Laqzaqlur-anr bi ghofdaef ler-awr nae, yawkhav-aer bimaeq ler-awq laer shar-eu mae. Aqbyaqhaq paraer-eu, Aqyawfmaf jawrgar Morseq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawqkawq jav mae. Aqyawfmaf khoerdeuq-euq dawq-anr narhaq luf-ur laer aernaeq-eu gar yamawr-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, smrmuiq smrbaw khoerghaq nae ngaeq-eu gar aqdui hawngae, shirdzeur-euq deuq daefluf-eu aqdui-anr dawq ngaeqcawq lar nya lawnmr-aq, iqbax noeqpov-awr Yeqsur-anr yawkawr-aer jan-awq laer aernaeq mawf-eu mae. Aerkhawf, shirdzeur-euq deuq bi ghofdaef lar-awr, aqdui-anr bi aernaeq lar-eu aqkawq-aq maqpar jav-a. Shirdzeur-euq deuq ghofdaef lar-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-eu Miqyaer aqkawq-aq maqpar bif-a. Shir-euq tsawrhaq tiq ghaq ghofdaef lar-awr, Miqyaer dawqkawq maeqlar gar taqpar noeqtmq. Miqyaer dawqkawq maqya gaq haw-euq deuq Yeqsur-anr maqjan-euq deuq-anr maeqnaeq-eu gar, Yeqsur-anr janlar-eu deuq yamaeqnaeq-eu gar pyeuf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq yawkawr ma-aer maeqnaeq-eu tsaq mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 28 yawzaq 18-anr nae 20 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Mq khoertav hawr-eu mir khoertav-euq baoq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf jir-euq mae. Teumirnae nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awr, Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngar nawmaf-anr biftaq-euq dawq dawqtawvluf-anr narhaq geufni aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer nae aqduimaf naef Saqdaq-euq garkawv heulof-aer ya dzawgeuf-eu ma. Yawbae tiqjeq-aq, naef Saqdaq-aq, Aqkar karzir-euq gharduq maqshar noeq ni, nymq-mr zir-euq gharduq bishar noeq-eu taef-aer nuinoeq nuidur bifnaeq laf luf mae. Garkawv heu lafkhoer smrmuiq smrbaw heughaq-anr nawmaf hawsher. Naef aqyawf-anr ghaq bif-awr, nymq-mr zir-euq gharduq taef-aer aqyawf pov-awr, smrmuiq muiqdui dui-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqkar karzir-euq gharduq sharnoeq-eu maqsiq nya. Yawqnan navluf dm ghaq dm lmr yawmuiq taef-aer dm-awr, yawbui bui-awr dzaqbyawq dawrbyawq luf-eu mae. Ngar-aq, muiq-eu nymr-anr jawr-awr, yawqnan navluf dzaqmuiq dawrmuiq-awr, muiq-eu jav ghaq taef-aer zmq-eu mirnae, maqnar maqgawr maqshir laer noeq-eu mae. Aerkhawf, daefle-eu nan siqnya-awr, shir-eu arnan maqsiq nya laer aer-eu tsawrmawq dawqdaq jav-eu lof-aer, aqyawf khawf shir-awr shiqbuir lanma lafkhoer yashaq yazanq luf-eu mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq shiqbuir lanma lafkhoer aqyawf taef-aer maqjawr mawf-eu baqdanae, nawmaf-anr nymq-mr zir gharduq taef-aer bishar noeq-eu nuinoeq nuidur bifnaeq laf luf mae. Aqdui naef saqdaq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiq kawv-aq, heulof-aer mae. Naef saqdaq tsawrhaqzaq-anr Miqyaer-euq Jarlif-anr maqya jan-eu gharduq ghaq bif luf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer Aqbyaqhaq aer-eu, aqyawfmaf jawrgar Morseq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq-euq dawqkawq jav mae. Dawqkawq khoerdeuq-anr aqyawfmaf bi narhaq-awq laer aernaeq ngaejawr, heulof-aer maqngeur-a laer smrmuiq smrbaw khoerghaq aer-eu gar aqdui haw ngaejawr, Morseq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq-eu dawq-anr maqnarhaq nga laer aqdui yamawr-eu ma. Heugar durni, iqnan mirtsaqzaq tiqpav na deuq-aq, Miqyaer-euq Jarlif-anr maqjan-a. Nuijeq-eu sanqbof lof-aer boftaq-euq mae laer taef-aer sawr-awr, ghawqmya jeq-aer ngaeq nir gha-awr aer nir gha luf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr maqjan-eu nuinoeq nuidur heudeuq-aq, naef saqdaq-anr nae dovle-euq nuinoeq nuidur deuq taef-aer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf khawf, Miqyaer pyeuf ma laer maqnyaef zif-a. Dawqtawvluf byaerdzae ya-awr, tsawrhaqzaq lof-aer daefle-eu mae. Nuima nanqyuni taqnyir-awq. Lafyaq khoertav shirngae keuv, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, iqbaxzaq gharduq siqyoer le. Mq hawr mir dawqtawv yawdaef daef-eu yawdzer narluf, Yeqsur-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqgor, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer zani gharduq, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer gur-awr jaceuq mae. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf khawf, Miqyaer pyeuf ma laer maqnyaef zif-a. Dawqtawvluf byaerdzae ya-awr, tsawrhaqzaq lof-aer daefle-eu mae. Nuima nanqyuni taqnyir-awq. Lafyaq khoertav shirngae keuv, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, iqbaxzaq gharduq siqyoer le. Mq hawr mir dawqtawv yawdaef daef-eu yawdzer narluf, Yeqsur-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqgor, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer zani gharduq, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer gur jaceuq mae. Mqhaw mirdawqtawv yawdaef daef-eu yawdzer narluf, Yeqsur-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqgor, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer zani